Ishi video hipau vecheo no, tungkuptsa kishipu discern shimasa keno, kishipu thakütsügha no, tipau akivishi, Alhou tsa Bible vecheo no tipau thakütsügha pu tipau pethol masa keno, tipau kapesü pitsüni chani. Kuengu ni Nagami lo ningu ye Alhou tsa kütsa keu no prophecy tipau no ikona khuta shikhuve pu prophecy hipau akivishi, discernment kahai keu vecheo no momu prophecy tipau test jumo pu, phikhi jumo pu, lai, tipau akivishi, Bible Alhou tsa na keu bangina tipau vecheo no tipau kikhi jumo pu, prophecy pi keu kümsü ikhilu keu vecheo no, ni Nagami lo, shiküpsa ghi kutomo ighi keu ningu ithulu ani. In the body of Christ, Kristo kukuhou lo, Kristo phimpi lo, prophecy hipau ye one of the most abused in Nagaland. Nagami lo, Alhou tsa hi prophecy hipau abuse ve keu vecheo no timi kutomo ala izüve keu tipau ningu no pishipu ithulu ani. Kichileu tungkuptsa hipau vecheo no timi kutomo alaghi shiküzüve tsükepu ange. Tono ningu, video hipau hukuthu lono ashekha kutolo, kümtsü pelo akivishi jutsüpeni ke shikimthi ani. Ningu no hipau tsa pikelo timi khami no kümsü keu ye, ningu ye, aghungu kimthe thave ani kashi kümsü ani. Bible no pikeu ye, aghungu tsa kümtsü test lo bani. Tipau phikhi jupaghi lo bani. Bible kikhi lono ningu no atu Thessalonian akedo 5 ajo 20 lono 21 lo jukelo, atu Johan akedo 4 ajo 1 lo jukelo, Matthew akedo 7 ajo 15 lo jukelo, Matthew akedo 24 ajo 24 lo jukelo, Matthew akedo 24 ajo 11 lo jukelo, kutomo hipaqo Bible verses ange, hipaqo kümtsü no ningu lo pi akeu ye, kichileu tungkupu, akeu ghenguno kutokupu lo ipi tipau tsa pani. Alhou tsa prophecy hipau thakütsüghi pu akivishi phukdekdai pu, lai. Akivishi phukdekdai pu tithiu no, Alhou tsa tipau gholo align shiani mo ngena tipau julo ipi tipau ningu no Bible lo ithulu ani. Ike timi khami no kümsü vengeu ye, ningu no prophecy hipau, Bible kikhi lono align shiakeu ye aghungu kimthe thani kashi kümsü ani. No, no, no. Ningu aghungu kimthe thamo. Ikemu ningu shi kümsü ne, ningu ke kicheki piyetsa. Ina khilekela akighini shuangela timi, akighini mqono momu aküksü mqono ni shou prophesy shiani. Lai, tungkuptsa ni shou pipkutsa angela, chighi piyela, chighi kujo ningu khilveni. Ikemu chighi tsükelo ningu chighi tipau kapesü akile peghi pu, lai, Bible kikhi lo hiye kimshi lo ange mo kena, tipau ningu phikhi juamo. Pe ku bangela tipau luveni. Lai, ina kicheki peghi pitsüghi kishipu ningu ye Alhou tsa hipau align shimo vangela tipau, pitsüni shiani. Ningu no ikona khuta shighi ithima sakeu akeu ye, prophecy hipau ye Bible lo keu bangya. Atu Corinthian mi akedo 14 ajo 3 lo jukelo, ningu no ithulu akeu ye, ajo 1 lo jukelo, ajo 1 no pi akeu ye, timi kümtsü no prophesy, lai, prophesy shinge ghenguno, prophecy shinge ghenguno, timi kümtsü no desire shilo bangya chue. Inge di prophecy hipau ye, te prophecy shiakeu ye te Alhou pulo ke. Ikemu ningu no prophecy hipau ye kukeno ithima sakeu ye, hile Bible no Apostle Paul no atu Corinthian mi akedo 14 ajo 3 lono prophecy ye keu keno pitsakeu, ningu no mütsümishei ithima sakeu ye prophecy hipau ye, it speaks edification. Number two, it speaks exhortation. Number three, it speaks comfort. Atu no edification, shiqhepku keu, lai edification ipi akeu ye. Akiniu no exhortation, shikumuto keu, akuthu no comfort, alo pivitsü keu, alo ino tsü keu, alo ino lu keu, lai. Ike nono prophecy, timi no prophecy otsa keu lo, nono hipana küthü kikhi lo aghi mo vena pa ye, you must be very careful, no kutopkulu masa. Nye, ningu no shi kümsüni. Prophecy ishi atughu hipau lo, ina hipau pikelo prophecy shiakemu qono khilemu insa pencham. Ne, iye kuala piptha vekeu, jukna tha vekeu tipau kumo kene. Ikemu ishi ye ningu gholo complete revelation hipau niwe. Alhou no piyeküsü pa tsa hipau kapesü ningu tsüpe pani pu, Alhou tsa hipau kapesü thakütsü mona pa ye, ningu ye, ningu no kha keu pasü hipau lo ningu ye mistake shipe keu kutomo ani. Tongno ningu no lakhi ina ishi pinchani. Ishi ningu no traditional prophecy. Ne, ishi ningu kukuhou lo, momu ningu ye khala prophecy hipau ye manual lakhi, la, pastor mqo manual lakhi toi, prophecy manual lakhi toi, hipau ko benne, ina binne. Accident. Akithi. Aküsü. Accept kela stroke shiveni cheni, cancer kalveni cheni la. Momu apa sümsü. Akighithi lakha. Hipaqo ye manual to va kecho. Nono khile khile onamu. Hipau manual kikhilana kütüghü zangi cho. Ike ningu no. Ishi lakhi vethala yu ye. Prophecy today has become a threat. La. Ishi the prophecy hipau ye shikimsa keu prophecy shawa ke. Ipu, it is not what 1 Corinthians chapter 14 verse 3 says. Atu Corinthian mi akheto 14 azo 3 na pe akeu tipau lo kumo va kecho. Kiche kipe tsala hi kini shighi ine ishi pisini shani ne. Alhou no ahinya khitsümo vani. Hamne shi kütüghü cheni ne, Alhou no ahinya khitsümo vani ne, Alhou no akipimi khitsümo vani. La. Ephesian mi akheto 1 azo 7 na jona ba ye, Ampeu Jisü Khristo ji pele vekeu vechono, ni khine khiva tsai. Even. Tipau likhi kumo kene, ike ningu no Bible lo kutomo lo, kaku kutomo lo no ithulu akeu ye, ni khine khiva tsai. La, ni khine khiva tsai. Ampeu Jisü Khristo no cross lo ikukeu ye, ni khine ghenguno cross lo ikupange. Ike tiye pano payment shiva kecho. Jisü Khristo jino, ni khine ajume, la, ajume tipaqo kümtsü Jisü no jino love tsa ke. Tighenguno timi kümtsü kungu lo vine pange sha kumoe. Nono pulana ba no nai, nono Jisü no khine love tsa pi nono pulmona ba no kungu lo muke. Akiniu no, akighini mkami no, momu akighini shi akela no, ahinya shive keu ghenguno, apaza, momu asabza, nse ghenguno, aji chiji lo pe akeu, la, shedding animals' blood. It's an insult to the cross. Jisü Khristo no cross lono aji chiji ve keu thiu no, ishi tiqheli atughudo hipau lono, ahinya ghenguno aji chiji lo pe akeu ye, Jisü Khristo cross insult shi akeu kene. Ike ti, hipaqo ti align chamo ke. Aküthü no, Alhou no akhüpu kaku lono, Alhou gholumo vena ba ye Alhou no akhüpu kaku lono oje khivetsüne bane. These are very dangerous prophecy. Ningu Alhou tsa prophecy tungkup tsa pe akemu, ningu kutup kuma sa kene, ningu ye pe ane pivekeu tipau shiva ka shi, tishi kümsü kene wa. Ula lakhi ningu no Alhou sasü kushol ke ula kela, Alhou ye bo ka bes ningu vile njuna bi. Ningu la, pin na yu ye, ningu kümtsü tipau kilipu, tipau shikte so masa. Bible ke kla chiri ma na ba ye, ningu ye kili masa. Tighenguno, ningu kuno kuno, tungkup tsa ka bes timi lau prophesy shange na, ningu ye Alhou tsa kei thikam shak masa, Bible pul chekim shak masa, akighini akhamzü gholo, ningu ye alo kuthulo Bible hipau tsakü ishipu, ithipu pulkemi shaghi masa. Kughengu ningu no hipau Bible mtha vena ba ye, ningu ye Alhou tsa prophesy. Prophesy shi akeu vechono, Alhou tsa hipau tuchighi ve tsange cho. Ne, ningu no ilakhi shi ti masani. Alhou no akhüpu kaku lono oje khivetsüne bani. Ningu tipau tsa ye ono kümsa kimchi bu tsa kene. Te judgment tsa ke. Ningu no Ephesian mi akheto 1 azo 13, 14 le pichu. Akini Corinthian mi 1 azo 22 le pichu. Ephesian mi akheto 4 azo 30 lo pichu la. You are sealed. Ningu ye me khava bani, ningu ye sealed shiva. Ningu aghu ye ko ningu ye Jisü Khristo ikhilu va kena. Ningu ye sealed shiva za bani. Le, momu ningu no Ibri mi akheto 9 azo 12 na jona ba ye, we are eternally redeemed. Lhokta ghenguno ningu khachile va bane. Le, timi kutomo no Piyeksa akheto 22 azo 19 lo akeu vechono Alhou no akhüpu kaku lono aje khivetsüne pi, pikeu tipau ka pesü, tile kimighi kupu picheni. Ikemu tiye akhüpu kaku lono oje khivetsüne pi amoke. Ipu tile o share, la, o share, nono ithulu kepu shi akeu tipau, ikhivetsüne ipikeu tipau tsa kani cho. Ikemu that's not related to nono chumzü veke ono, nono Alhou gholumo veke ono, Alhou no akhüpu kaku lono oje khivetsüne pi tipau pi amoke ne. Ike ningu ye kuno hipaqo tsa pingeno, ningu ye we have to be very careful. Ningu ye uno kutopu kui masa keu tipau ithulu ani. See, there is only one sin that cannot be forgiven. Alhou no aghine akipimi khitsümla keu ghine lakhi likhi ani. Ike tiye denying Jesus, the denial of Jesus Christ. Jisü Khristo milive keu. Tipau ghine likhi no khitsümla keu no aghine kümtsü khivetsüne. Bible lono, eno aghine kümtsü khivetsü. Ningu no Bible lono tipau ithulu ani ne. Ike ningu no Matthew akheto 12 azo 31 lono 32 lo juke kulo, ike tile ithulu akeu ye, apu thavemi khivetsüni, anu thavemi khivetsüni, ikemu aghungu kimthe thave keu ye khitsümo ipi akeu ye, nono prophecy, timi no prophecy shi akeu tipau ye, khe kuchou kumo no ka, he kichileu no ka, ipi pive keu ghenguno, okhine, Alhou no akipimi otsüni pi tipau tsa kamo ine. Te prophecy tha keu mo ke. Ikemu nono Bible kikhi lono, hiye Alhou tsa kikhi lo kimishi lamo ke hachi pi mona, ipi pe ghi, that is biblical. Tina Alhou pulo ke. Kong Bible no tipau ningu instruction pe mani. Ne. Ikemu aghungu kimthe thave keu ye khitsümo va keu ye, aghungu kimthe Jisü Khristo ye Alhou nu. Eno Jisü Khristo ye khakulu ke ipi witness shipa keu ye, aghungu kimthe na ye. Ike nono tipau ikhilu mo vena pa ye, no akhine khitsi tu na ke cho. Alhou ye okhine khitsi mo ye. Ti ve thalva mo de. Aghungu kimthe thave ipi keu ye, prophecy tipau test shikeu ghenguno, discern shikeu ghenguno, like, thaktsüghi keu ghenguno, Alhou tsala kimighi push keu ghenguno, tipau pe amo. Ikemu, aghungu kimthe thave ipi keu ye, Jisü Khristo ye Alhou nu ke ipi witness shipa keu ye, aghungu kimthe na ke. Ike nono, Alhou nu Jisü Khristo ye khakulu ke, if you cannot believe on the finished work of Christ, Jisü Khristo no shikhive tsükeu, shipkuve tsükeu, like, kishakhave tsükeu tipau lo nono, pulmona pa ye, no ye aghungu kimtheu witness tipau no thave ange. No tipau khine, tipau ghengu ye no ye, Alhou ye tipau ghengu ye akhine kipimi khitsü mo nange. Kong tiye biblical ke cho. Ikemu ningu no ishi, lakhi ishi vethalma sa keu ye. Aji kushomqo, drugs kushomqo, akthi sholven cheni, la, akthi cheni, ipi küthü chekeu. Aji kushomi ye, drugs kuchumi ye, panongu no aji khumona pa, drugs khumona pa ye, panongu ye, thivena ni pütsa, Alhou khovena ni pütsa. Ikemu ningu no lakhi ithima sa keu, prophecy lo ningu no ithima sa keu lakhi itha keu, timi kutomo no, ya Alhou no kime keu no akthi kütsüghü tsani thipe monya ye, la, aküshol pe monya, Alhou no tishi kütsüghü tsani ipi picheni. Ningu no Bible lo, ningu no Matthew akhedo 10, Matthew akhedo 10 aro 7 lono pe keu ye, and as you go, preach, saying, "The kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out demons." Nongu no alo kivitsa gospel hipau kapesü, Alhou tsa kapesü piklau lo. Eno panongu vilo pilo, Alhou ye kipe kupunu khoiva ipi pilo. Eno aküsü ship vilo bani, lai, aküsü ship vilo. Apugha küsü tipau shikimthe velo. Raise the dead. Thivena aghi keu ghi küda velo bani. Tüghami haphe vesü lo ishi bani. Lai. Ikela ningu no tipau pinike zükholo, tipau shinike zükholo, aküsü ghi pilo no aküsü cheni ipi bani. Aghi keu ghi ship vesü la bani shi Bible no pi akeu ye. Lai. Raise the dead. Thivena aghi keu ghi akthi ghi kütap thuvela bana sheme. Kemu thimi pilo no, o, thiven cheni cho, akthi ghi cheni, coffin kini ithulu la. Timi akümsa no thive nange. Akümsa no timi suve nange. Ne. Bible no pi akeu ngo. Ino kushe bo pi angena pa ye. Ningu kuno kuno timi shou tungkuptsa pi kuangena. Ningu kuno kuno Alhou tsa kapesü timi khakhe timi shukumta angena. Ningu no ithima sa keu ye. Alhou no pau authority tipau kapesü, pau akagha, kükagha tipau kapesü Alhou no ningu tsüpe pange. Ike, Luke atsa kivi akhedo 10 ajo 19, Luke chapter 10 verse 19 le pipa keu no, "Behold, I give you the authority to trample over serpents and scorpions and over all the powers of the enemy, and nothing shall by any means hurt you." Hile Bible no pi akeu ye, ina akatwo pesü nongu tsüpe akeu ye, nongu pelo tüghami küka kümtsü shou thekhi tolve pengeu kükagha tipau kapesü, ino nongu tsüpai. Ino keu nongu nongu ship samlai. Alhou no akatipau ningu tsüpe pange. Ne. Itaghi Matthew, Mark, sorry, Mark 16, 17, 18 ningu akighini ki kümtsü lo, momu ningu no akighini shi kümtsü lo ningu he, Mark 16, 17, 18. Küpülümi lau amichipu kaipuqo panongu ghola nani lai. Ije lono panongu no tüghami api nani. Panongu no amli kithelo no pi nani. Panongu no kiski, sorry, panongu no apighi ki khelu tüghelo nani panongu ship samla nani. Panongu no kiskini shu au begela tipau no vilve nani. Ningu tipau phisüpu, phiangem ningu tipau pulangem okema. Mark 16, 17, 18 no pi akeu no signs, lai. Hipaqo no ningu pape nani. Pulu chekemqo pape nani bani. Ike pape nani pi akeu ye, Alhou no shipive kepu ka kumta pesü, akhine thekhive kepu, tüghami haphive kepu ka pesü, ningu tsüva ke. Ike ningu akatipau pe phenge zükholo, ningu no upu sumo no akeu lo aküsü cheni pi pisüve zani lai. Timi kümtsa lo keu shi akeu alo ningu no akhi cheni pi kütüghüsü vetsani. Alhou lo ghi nongu shuani pi pipku vetsani la. Bible lo kino Alhou ye akimi khüchekeu lo. Alhou ye kimiye kini lo. Alhou ye küpu kini lo ipani. Ningu no pi akeu no Alhou ye amlo kighide. Shighi ningu no projection. Ningu Bible ghola ila insha mo ide. Ike prophecy ye kuchou kumo ke ipi pamo. Prophecy is biblical. Ne, Alhou no gift hipau ningu tsüpe pange. Alhou no angu gho hipau kapesü prophesy la. Tungkuptsa pilkepu Alhou no tsüpe pange. Ikemu kichilho kümtsa pimgholo mnange. Ina Bible nthana baye, ina samopumo lakeu, ina vision ithulu akeu, tipaqo kümtsü ina thaktsü mopu. Kümtsü pivena apaye, ene tiye, ningu tiye, Alhou kümla chipilana shilamo. Nye, prophecy ye kuchou kumo ke piamo kene, prophecy is biblical. Ikemu ningu ithulu masa keu ye, not everything we see or not everything we hear is from the Lord. Ina chilo akeu, ina ithulu akeu, kümtsü Alhou lono ighi mo ke. Kichilio ki kuchou toi kimihi shipu timi gholo mlange. Tono ningu ye Bible hipau kapesü kimihi pi mla masa, pi masa nge cho. La. Corona ghulo kilo timi kutomo no hi vaccine hipau ye kumo keu tsaghi, prophesy chana shi. Tighi ningu ikhil vena shi cho. La. Aadhaar card ye ghulo kilo timi kutomo no Aadhaar card hipau ye, Saitan vu number ke bila. Ningu kumo keu tsaghi tito keu. Kutomo happen shi se vana di. Angu kimthe nga punna ne piu ningu tipau tsaghi chulo ne di. La. These are not biblical. Tigmo bu itaghi kutomo ighini apike. Ike initially prophecy manual pike dola. Ningu ishi tipau do manual ake do exactly ku bina ngina nye ithange. Nogu ithiwa ake cho. Ne. No revival ku hange, crusade ku hange la. Ku prophesy shina ngina exactly manual hipau pesü cho. Initially manual pisi de la. Accident ghau, akthi ghau, la aksi ghau, la stroke ghau, cancer ghau. Apasü ngsi, akirti la khabani, ipi boya manual boya ye pesü bu exactly tipo nenge. Prophecy thaive keu tsa pe amo nge. Ikemu prophecy hipau ye, Alhou lau ni irikeu ye, Bible kuma kimshiri nenge. Bible hipau ye, angu kimthe na muzüsü pu ye keu ye. Ipu the same spirit, if the same spirit is giving me a prophecy, like, angu kimthe keu wu inspiration muzüsü tsüve chono Bible hipau ye pepa ngena, tipau angu kimthe the same Holy Spirit, angu kimthe tipau no prophecy itsike ghulo kilo, mom vision ipeke ghulo kilo, like, tikuma ye athosha masa ptsake. Tikuma ye kimshula ghima sake. Kurengu tsayu angu kimthe ye the same Holy Spirit. Chwe. Ningu hipau ithikita shil masa kene. Ike di Alhou tsala align shimo na aghivena ba ye, that is not a prophecy coming from God. Alhou la ni, Alhou lau no irikeu tsakumo ke ipi ningu ithikita shil masa. Ishe ningu Bible ningu la ni, the complete revelation la. Kupu klai keu PX tipau ningu la ni, ipu ningu hipau ka pesü Alhou tsa prophecy, hipau ko tesimo bu, asamo lakhi po ghi tighi zaleve la, kuken lakhi thulo tighi pive la, thakütsü mu pive akeu tipau vechono, ningu aghungu khülo, ighono aveu küghüzü kutomo ighi akeu ningu ithulu ani. Ike tighenguno ningu no, mtsümishei ithima sa keu akhoto ningu akighini kümna lo. Timi khakha keu akighini lo vechono timi khakha keu mkono ningu no Bible aki veshi ithive paghamasa. Ike tiye, akukuholo akhemqono, pastor mqono, Alhou tsa, tsakütsa le ishi study shipu, akighini shiakemqo shikatsü masa, ena akighini shiakemqo ghi tipau lo pride akheküza, ni Alhou ghungu kimthe ni pütsa shange ni kushepi, ni timi lau no shikavenge, ipi kümsümo pu, akho kighe shipu, ningu ye Alhou tsa ithilve paghi mai sa keu, la. Ina Alhou no ipi ya sa keu gholo, la ina PX ithulu akeu gholo, ina Alhou tsa ithivena na ba ye, ina tipau kimshipu piyangu no, Alhou kapughengu no nya akümla kije shitsü lani. Ikemu ina random, la, ithulu akeu kümtsü pive, kumo la akeu kümtsü pive, ebana ba ye, ningu ye Alhou kümla shilamo ine, ipu ningu ye, Alhou kümla shilani kira shiri, ningu ye tagami we jen shivegna sake. Tono Alhou tsa hipau ka pesü, ina ishi shukumdo lani. Ningu kümtsü mistake shive jene. We all make mistakes, la. Alhou tsa pi akelo ningu pipin vene. Ningu no timi khakha kelo prophecy kelo ningu pipin ve jene la. Ovekeu mbelo, akuko lakhi camping shike kulo kilo, Ine tile speaker shuke. Tipau gholo kilo, ine timi lakhi shou prophesy shike gholo kilo. I knew I made mistake. Nye prophecy tipau ye, nye shipini ve epikeu tipau, nye tipau ithive. Kong ke Alhou tsa kikhi lono kumuve ke ghenguno, akuko ikhave keu thiu no ino pau pastor vilo, ino aza tipau lau prophesy shipa keu tipau ye, nye pipini vane, ipine, tipau pivesü kecho. It's nothing wrong. Like, pimve ke gholo kilo, repent. Nye shipini va epi pimve tipau ye, te kushoküsü kumono ka, ningu kümtsü shipimve keu tipau ye, ningu admit shi masa. Alhou kümla ke ghenguno, ine pimve akelo, nye pimve ki pimasa. Pastor na pau akheu ke ghenguno, beri kheu ke ghenguno, pau beri ke ghenguno, nye pastor, nye tipau pini vane, ike tipau shi kitheve süne, ipine, pive kecho. Ningu kümtsü, ino ku piani, ino ku kütsani, ino ku mlani no, everything is accountable to God. Toka kümtsü, Alhou no tipau kümtsü kikla ingine. Ike tighenguno, ningu kümtsü mla pivil masa ke ghenguno, atsa hipau ghabesü, ya, ningu shikum tolani. Tighenguno video hipau vechono ino kümtsü lau ghutu eno shikum tola yu ye. Prophecy hipau ye Alhou no agho tsükeu gholo, la, agho gho tsükeu gholo paghi lakhi ke. Ipu is one of the most important spiritual gift. Agho gho gholo prophecy hipau ye, ighono akhoto lakhi. Ipu hiye Apostle Paul no pi akeu kikile timi kümtsü no prophecy shinge ono desire shilo vene. Ye kuengu prophecy hipau vechono timi khakhelo chene, timi shikhepku lo ane, la, timi lau alo inu keu sü lo ane. Tighenguno, hiye ighono one of the most important gift. Ikemu Alhou tsa vechono align shipu, shilukeu vechono, ningu ye atsü kapghenguno. Eno timi lau, timi no avehu za keu lo, ningu ye timi laghi kiche tsüno, timi akeu shimlani ke. Atsa hipau ghabesü, ningu shikum tolani. Amen.